Ito kaya ang pagkasaran tay sibi ang mapirmaan kay kaya't kunto ijay simbaan tanumag na marupi karan no siyak to tay agasawa pilyek to jay adut baboy na tapnon makadominggo itibang daya maawis to amin na chismosa kit intun ang kasara balbaliwak tutoy postura akuti-kutin to tu'i apaga ang kinikinin tupay di panagna ket intun agawid ako kakuyog kuntut pitu ken tambo akbalik-balik to akas taluyo ikinikinin daytoy nay pato jakto kaya ang pagkasaran tay sibi ang mapirmaan kay kaya't kunto ijay simbaan tanumag na marupi karan no siyak to tay agasawa pilyek to jay adut ba ka na tapnon makabulang to itipandaya maawis to amin amarites ket intun ang kasara balbaliwak tutoy postura akuti-kutin to tu'i ampaga ang kinikinin tupay di panagna ket intun agawid ako kakuyog kuntut pitu ken tambo ang balik-balik to akas taluyon ikinikinin daytoy nay pato ang balik-balik to akas taluyon ikinikinin